Kantanu el konpletu la. Ti undi ku ta da. Nu bai. Matimátika? Sin. Si ke bu parsi di repenti É ki bu entra na nha vida Bu abri un kaminhu Bu mostra-m kuzê paixonau Si ke bu bai pa nunka más É nha korason fika ta sufri Mi ka sa pode aguenta es dor nau Es dor pa tudu ténpu. Modi ki stadu go? Sta fixi. Trankilu? Ya. Nada ka buli? Inda nau. La ka la pa Caleta mo ku dexa? Caleta N dexa fixi. Ya. Qual é a ideia pessoal? Qual é a ideia? Nhos ser bem-vindo a mais um programa li na nos espaço. E hoje nós temos um convidado super especial, é bem lá de Calheta, Piachano ali, Nani Dias. Ele que se calhar pode que tá com Shell, mas na 2005 ele que até mandava. Ah, Nani. Oh não. Você lembra tempo 2005, verão? Tá lembra sim, tá lembra sim. Que tema que lançava na, na, naquele projeto Verão 2005? Como que chamava aquele tema? Matemática, né? Nka kre bai. Nka kre bai. Yeah. Matemática foi na. É matemática próprio. Aquela música bem fica Yeah, conhecida yeah. para pa matemática. Esse título é esse. É ah. matemática próprio que mais não tá chamar. Yeah. Yeah. Em próprio não queria pe ficar com aquele título, você. Yeah. Mas gajo e produtor que vem que muda. Que muda aquele nome, yeah. Na 2005. Mo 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 entra naquele projeto lá, verão 2005. Yeah, mi sempri N ta kanta, bu sa ta obi? Yeah. Ago, N ba faze un maketi nun brother ki txoma Rossi. Yeah. E era múzika, maketi propi ki N fazeba, bu sa ta obi? E aí kumesa ta toka, kel gaju dizer Sukupira e obi kel múzika li. E obi ma kel múzika li nen ka staba trabadjadu, bu sa ta obi? Yeah. E obi e kurti, la e txomanu pa na pai. Txomanu pa na pai, nu bai, mi ku nha primus. Kantu bu pai txiga. Kantu un pai txiga, xinta logu. Rapaz, rapaz logu aseitou pa, pa projetu? Ya, logu aseitou pa projetu, sin. Pô, na kes époka tinha txeu más sima ki tinha talentu, mas ka ta, ka ta konsigia entraba na projetu. Bu tinha, tinha, bu tinha ki tinha algun kualidadi. Ya. Bu tinha ki pasaba pa avaliason di maltas, produtor, pa aseita, pa fla, no, kel-la si entra na nos projetu ta bonba. Oh no, sin. Nton bu foi un di kes N foi filizadu. un di kes, mi ku nha primu, ya. Ya. E a partir di la, foi la ki bu konxedu popularmenti ou dja bu, dja bu, antis dja bu staba na múzika assim? Não, antes já estava na música, e andia nele. Tem mais de 20 anos tá canta. Mos? Sim, mas só que um gajo nunca tive a oportunidade assim, de, de sair para Yeah. conhecer, pessoal. Então, para morrer, antes não estava num grupo de Nhupuxim, uh -huh. comboio de cultura. Yeah. Bom, nem que cantava zouk nem nada, não cantava só hip hop próprio. E era um dos primeiros rapistas de Cabo Verde próprio. Yeah. De la N kumesa ta repa, nhu puxin ben kurti e pon na si grupu. E pon na si grupu, N ta repaba, ta repaba, ma N ben larga stória di rap, pamodi fika ka ta bai más pa frenti si. N ben sai na kanta múzika más tradisional. Más tradisional, ti meio romántiku si. Ya, funaná, tudu stilu N ta kanta. Ten, ten algun funaná ki fika famozu na altura? N tinha un funaná ki N gravaba na, na Soba. Aham. Kel projetu Soba di Rei Vetxu, ka si? Ya, djuntu ku Rei Vetxu ku rapaz, ya. Ya. E aí propi foi di kes primeru propi ki N, ki N poi. Letra era modi? Ta lenbra? Ma, e Cabo Verde sta ben planeadu. Cabo Verde sta ben planeadu. Ta konsigi da-nu un padás? Só pa Cabo minizar. Verde sta ben planeadu. Pamodi li ka ten material Ta dizunidu, ta unidu N ka sabe si ta lembra pamodi Deve ser tanbe múzika antigu sa ta. Não, ma projetu bom ma N ta raporta ma tinha Yeah, aquele é projetu dos, lá. é dos ki fazedu Soba fazedu dos E ben é ka fazedu más. E termina. Bu ta atxa ma projetu di tipu djuda txeu a nível muzikal na Cabo Verde pa putensializa talentu ki ten? Kel projetu di soba li? Tantu soba, tantu veron. Yeah, yeah, yeah. Veron dja é foi un susesu. Yeah. Yeah, Bu ta, veron bu dja. ta, bu ta spera ma Tipo na, na anu di oji ma. Ma ta torna ben. Ma ta torna ben un projetu igual. Ka sabi go, ma prontu, alvês pode ben. La pa Caleta nhos faze un projetu ki é Caleta in Love. Yeah. Bu, bu partisipa? N partisipa, dos. Ku ki tema ku partisipa la? N partisipa ku Fitisera di Amor. Da-nu un padás la. Bo é fitisera di amor, dja bu kume nha korason, bu maltrata nha pensamentu, bu sta sindi dentu di mi. Uau, é brabo, é. Kel matimátika é modi? Anu parás lá. Matimátika? Yeah. Si ki bu parse di repenti, é ki bu entra na nha vida. Mas prontu, kel múzika li N ta fla-u klaru, kel múzika li toka-m txeu, é. Ku fla ma ta kre txora ku ta kanta-s? Não, N ka ta txora, enfin, ma e toka-m txeu. Oji bu sta ta vive un novu perkursu na bu vida, dja bu torna ben di forma asin, purki es tenpu kualidadi ki nu ten oji di videoclip nu ka tinha antis. Nu ka tene, nau. Nu ta oja kel bu video Matimátika ten 1 milhon na na YouTube, ma en termus di kualidadi ku kel últimu ki bu faze li, Fraku, ya. ki sa ta pasa li sin, kel li ma txoma i kel mo nomi kel tema li pa minis piskiza la na kaza. Kel Kel último li, kel último ku lansa. Kel, kel li. Sim. Ah, Baby bu sa dexa louco. Baby sa dexa louco. Yeah. Ami N ten fé go ki N titula. Não, título é N ten fé. N ten fé, yeah. Dá-lhe um pedaço lá. Canta um pedaço. Hum? Canta um pedaço que não Para bu ben flan, é kuzé ki sa ta pasa Entre mi ku bo ki bo bu bai bu dexan li Músika li é konhesidu. Yeah. É, Era primeiro música, N fazer já, com já, versão já de tinha uma Zouk. versão antes, né? Yeah. N Yeah. fazer Zouk, gosto igual, N ben fazer acústico di kel stilu li. Pamodi ami N sta na un kaminhada, N sta ta anda, bu ta Sempri N ka pode dexa di kel ki N kumesa pa tras pa mi N pega kes ki dja N tene pa frenti li pa N kontinua. Sa ta. Bu ta kridita ma bus midjor múzika foi fetu la pasadu nton? Nhas midjor múzika N tene. Ami N tene munti múzika, mi sta karegadu. Novus. Mas N ta fla-u, bu ta bu ta kridita ma kes ki bu fazeba antis, kes ki ya saiba antis ma é di kes midjor pa bo? Tipu, pa ten te pa públiku tanbe ki Ya, ki é un di kunpanha-u? kes. É un di kes, ma N ta spera ma midjor inda ma sta pa sai. Ma sta pa ben? Ya. Nos tudu nu ta spera. Sin, ami N sta li. Fla-nu la undi ki bu nase. Mi nase na Kadjeta. Na Kadjeta. Ya. Ki zona? Zona di Galion. Galion. I na bu infansia, kuzê ku ta raporta? Kuzê ki nhos ta fazeba na infansia si? Konta-nu un stória un bokadu. Ami propi senpri N tinha stilu ku kes kuza di múzika li propi. Ya. Pô, un bês nu ta, nu tinha un grupu ki Ki nu ta tokaba ku lata. Ta fazia konjuntu ku lata. Viola di lata, bataria di lata, tudu kuza, sola ku boka. Yeah. Mi era vokalista. N ta lenbra klaru propi. N staba putu, ma mi era vokalista. Dispôs di la, N gostaba di múzika, N ben entra na igreja. Yeah. N ben entra na igreja, mi era skuteru, mi era animador di skuta. N ta staba na grupu di pekenus kantores di igreja. Di la ki N ba Ki múzika ben mora na mi nun bes. Yeah. Yeah. Então desde menino dja bu tinha Desde direson pa menino. múzika. Sima ki mi nase pa kela propi. Ma mi propi senpri propi si si mi tinha mas si mi tinha mas kondisons ki N tinha ki N ta djudadu di otu manera dja N saiba tenpu. Pamodi mi dja N dja N ta luta bu sa ta ma so ki mi N ka atxa kel oportunidadi pa N faze u ki mi N ta kria bu sa ta gosi ki N kumesa ta atxa N ta agradese Deus, Yeah. N ta agradese nhas povu tanbe ki ta da-m mural, N ta agradese tanbe Online Produção ki ta da-m txeu mural, el ki tene-m asi. Ta akredita kada vez Yeah, más. yeah. I bu ta atxa nton ma, ma múzika na Kabu Verdi i sta na múzika é, é difísil pa bo? Sta na múzika propi, prontu, ami múzika pa mi N ta xinti-l si, é ka difísil pa mi, pamodi sima ki é un kuza ki sta dentu di mi, bu sa ta N ta, N ta faze-l un kalker momentu. Yeah. Pur isu ki N ta txal é ka difísil, é fásil pa mi. Má sô ki luta na vida di arti é ka fásil. Ta pasa txeu barera, txeu difikuldadi, Yeah. txeu lutu. Então ta, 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 ta falta kel otu parti pa Parti, kunplimenta. yeah, Ki ta- yeah. Mi N tinha tudu di talentu, má sô ki N ata mesteba kel otu parti pa ajustaba pa N pode saíba. Uau. Yeah. Uh, bu fama kumesa inda kriansa ta, ta, ta animaba, ta kanta. Ki múzika ki nhos ta kantaba? Era múzika já feito na altura ou múzika ki nhos ta kriaba? Não, múzika ki N ta obiba. Era kuzê? Nu ta Era, era, rabenda. era ken ki nhos ta kantaba? Na Ki ténpu di artista? Tulipa Negra Yeah. i Áfrika Negra, Papá di Betina, kes múzika antigu si. Sénpri N ta obiba si, N ta rabenda, N ta rabenda. Má dipôs bai pa Lagoa N ben Mi N kumesa ta faze di meu, bu Mi N kumesa ta faze di meu, N ta faze di meu, N ta faze di meu, ma sen saída si. Yeah. Último projeto ki bu partisipa foi Caleta in Love. Caleta in Love, yeah. Dipôs di la bu ka faze nada? Dipôs di la N ka faze nada, nau. Pamodi? Kuzê ki kontise? N ka atxa xansi. N ka atxa xansi, N ka tinha kondisons, N ka tinha ningen pa djuda mi. Ta kaba múzika é, é sobri dinheru, Yeah. N acho ka tinha ki kondisons di Aliás, ti inda propi ami pesoalmenti N ka tene kondisons pa N trabadja nhas múzika sima N ta kre no. Si N ka djudadu propi N ka ta ba pa frenti. Po, mi mi é un omi di família, bu sa topa. N ten N ta invisti ku nha família, N ten mininus grandi na skola, N ten txeu. N ka pode propi di mi pa mi pa N trabadja nhas múzikas. Ten otus prioridadi na vida ki ta Ya, toma-u. ya, ki N ta kre da primeru. Pur isu, munti algen propi ta fla ma Mes pensa ma more. Ah é? Ya, mes pensa ma ian kaba, ma di mau ma ia da. Mas nunka, mi N sta karegadu. Ma sa ki oportunidadi ki N ka tinha, dja parse. Gosi N sta fokadu, N ta bai ti txiga. Ku fé. Nton kuzê ku ta fla pa pesoas la na kaza ki senpri akonpanhau, kes bus fans fiel ki senpri ta kre Ya, pa bu N ta faze torna un obrigadu pamodi senpri es akredita na mi tanbe. Po, mi na ka djeta, undi N bai propi N ta fla, klaru, brasu abertu. Pa es foka Na kes gostu ki es sa ta gosta di nha múzika, ma N ka ta dexa-s di mons dada. Sénpri N sta li. N ta luta pa es, pa N pa N da resposta a kes ki pensaba ma N ka tinha xansi di oji, ma N ta kontinuaba más pa frenti sima N sta li, ka si? Ma kel ki N tene pa frenti sta guardadu pa es pusta na mi ma N ta ma N ta atribui-s kel ki N tene dentu di mi. Uau. Ki múzika ki ka pode falta assim na bu show, na bu ó ku ta da spetákulu ki públiku sempri ta fla bu? Ya, matemátika. Matemátika? Ya. El foi nha pasaporte, bu sa ta? Ya. El abriu txeu porta nton? Txeu porta. Ti inda. Ya. Ti inda. Ti inda N ta subi palku N ten ki ta kanta-l. Dja N konvidadu pa muntus atividadi, festivais, ma el ka ta fika pa tras. Ten ki sta la. Ya. Menu dja pasa kantu anu. Ya, el é papá. Kuandu, kuandu, bu ta lenbra mumentu ki primeru bes ki bu entra un stúdiu asi, ki un, ki bu staba faze un múzika, ki sensason ki bu ta xinti? Bu ta lenbra di mumentu? Ta lenbra sin. Primeru bes ki N entra na stúdiu propi, ker dizer, antis dja N entraba na stúdiu, ma kes stúdiu di múzika pre-editadu, maketi. Sin. Ma primeru stúdiu ki N entra propi é stúdiu di di Zeca nha Rinaldo, djuntu ku Dabs, ku rapaz, rapaz grandi. La go N xinti un bokadu diferenti, ne? Yeah. Yeah. Motivu si N ka entraba nun kau di kel-la, N ka pensaba nen ma N ta txigaba la propi. Kantu N entra go, N kurti. Múzika é bu sonhu, sima dja nu odja desdi kriansa. Yeah. Mas oji bu ta dizenvolve otu trabadju pa poi pon na mesa, na bu Yeah, kasa. yeah. Kal ki é bu ária di, di atividadi? Mi é pintor, N Pintor. gosta. Yeah. Múzika ku pintura. N ta mora pa es. É dos arti, bo pintura também é forma, é um, é um forma, si bo é ka artista, bu ka ta, bu ka ta sabe mo ku ta faze. Bom, ami é artista, ma mi propi, nha trabadju propi é pintura. Pintura. Yeah. Ta konsidera profissional bom pra. Profissional. Então qualquer alguém que precisa de um pintor, es pode Pode txoma. txoma-m, es entrega-m casa, N pôs es na finu. Ou não? Yeah. Só li nhos obi? Nani Dias, caso nhos teni algun obra pa poi na fina em termos de pintura, nhos entra em contato com ele lá na Calheta. Tudo alguém gostou na Calheta, não? Tudo. Só chega e saber quem é. Tudo, yeah. Quando, como, como é que desperta esse, esse gosto para pintura? Como é que começa? Quer dizer, pintura. E N tinha uns rapazes ki ta trabadjaba na kes maré ki N kumesa ta kanta propi. N kuazi N ka ta mutu fazeba nada, bu sa topa? Yeah. Di la rapazes ta konvidan trabadju, N ta baba djuntu ku es, nu ta trabadjaba, ma N foka na pintura, bu sa topa? N foka na pintura, N foka na pintura ti ki gosi dja N bira bon. Dja kuantu, dja ten kuantu anu ki bu sa ta dizenvolve kel trabadju la? Más di 20 anu. Si gosi N fla-u eu, Nini, bu ten ki skodje ô pintura ô múzika, kal ki bu ta skodjeba? N ta skodje tudu dos. Si bu skodje un? Pa N skodje un, bon, mi N ten mesmu paixon pa pa tudu dos. Yeah. Ma prontu, gosi nu sta na mundu di di arti, di múzika, N ta kurti tanbe, ué. N ta kurti bai, N ta kurti bai ku múzika pamodi múzika é más diskansadu. Ma bu sabe ma bu ta bu ta kridita ma ma pintura oji dja dau más ki múzika pa dau en termus finanseru. Ya, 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 Bu ta ya. kridita na kila? Múzika dja dan sabi tanbe, ma so ki pintura dja no. Pintura dja ta pon pon pa família senpri. Senpri. I múzika bu ta atxa ma é un inserteza oji? Bu ka ta kridita ma mi pode ser bu planu númeru un pa dau ritornu i tudu kel kondisons ki bu ta prisiza komu ser umanu pa vive? Múzika, ya, ami gosi N ta fla klaru, ami si N bai na kel kaminhada ki N sta li, N ka ta xinta go pamodi N gosta di trabadja. Ma ami nha foku ki N tene li, N ta poi pratu na meza sin, pa múzika. Dja N poi propi munti bes, dja N ganha ku múzika txeu. E, e em termos de ritmos, eu falo que fazer músicas românticas, mas outros ritmos que tu Tudo faz. estilo, a mim toca tudo estilo. E basta oportunidade por se me usa a minha oportunidade é produtor. Produtor. Produtor, já. Produtor sim da toca, nunca quer toca, ainda toca, ainda canta. Batuco, funaná, morna, coladeira, rap, kizomba, reggae, moco. Na bu repertório, qual que é a música mais sabe que eu faço para você? Música más sábi ki N faze pa mi inda é inda é ka sai inda sima N ta krê. Mas é Iluzon. Iluzon. Kantanu nton. Hã? Kantanu ti ki bu xinti ma yo ka kanta kel música la. Obi li na kuzas ki dja N fla-bu Palavra dja bira un poku Mi N ka ta fla-u nada más, nada más Abo bu sabe ma mi N gosta di bo Pora, mi é dodu na kel música li. Poko ta para ou ka ta continua? N ta fala bo, N ta xinti emocionadu, eh. Ta kaba é un surpresa ki N tene pa tras pa mi entra. Ah, ok. É música conhecido, ma é ka trabadjadu. É ka trabadjadu inda, ma dja N trabadja-l. Kantu kel, kel múzika di bo ku kel brother? Matemátika? É, el, nhos dos ki partisipa, bo ki un brother ki partisipa na kel múzika la? Ya, mi ku nha primu. Kantanu el kompletu la. Ti undi ku ta da? Nu bai. Matemátika? Sim. Si ke bu parsi di repenti É ki bu entra na nha vida Bu abri un kaminhu Bu mostra-m kuzê paixonau Si ke bu bai pa nunka más É nha korason fika ta sufri Mi ka sa pode aguenta es dor nau Es dor pa tudu ténpu Ben fla-m kuzê ki mi faze-bu Ki bu dexa-m mi sô na mundu Kual é motivu ki mi N da-bu Ki bu troka-m pa N otu algen nau Ben fla-m kuzê ki mi faze-bu Ki bu dexa-m mi sô na mundu Kual é motivu ki mi N da-bu É ki bu bai lonji di mi Minina N ka kre pa-u bai nau, bai nau Kel múzika li ta faze-m lenbra muntis kuza, ba. Ah é? Yeah. Kuzê ki ta faze-u lenbra? Muntis mumentus, sabi? Aventura, damas, show, aventuras, munti, munti, munti kuza ta pô-m lenbra. N ten txeus, N ten txeus algen própi ki ta identifika-m própi pa ta txoma-m sô matimátika. Sô matimátika. Yeah. Múzika tra txeu, txeu sabi. Será ki múzika algun. Ti inda sa ta, ti inda N sta sabi ku el. Bu ta lenbra di alguns kuzas ka sabi ki múzika ta mera-u? Alguns momentu ka sabi ki bu pasa pamodi múzika? N ka ta lenbra, N ka ta lenbra momentus tristi di nha vida di múzika. Sô sabi. Sô sabi. Sô sabi. I modi ki bu ta faze bus letra? Di undi ki es ta ben? Kuzê ki kuzê ki ta inspirau pa bus pa bus temas? Bon, mi pratikamenti N ta fokadu, mi sima ki N ten nascenti dentru di mi, mi ta inspira rápidu. Uau. Ami sô mi toka N kanta. N ta inprovisa letra kel óra N ta kanta. Sima ki mi nase pa kela própi, zé. Ten un nascenti dentu bo. Ya. I N ta, i N ta, i N ta pusta propi ma N ka ta seka. N ka ta seka. Mi si povu pusta ku mi, ki fika ta da-m kes gostu, ta da-m kes mural, sima es ta da-m li, N ka ta para. Grasas a nha produtor tanbe, ki oji ja ta djuda-m, Online Produson. Deus paga el propi. Se ka era el propi, ti não staba Staba paradu. paradu, ya. E bu ta akredita ma, ma es, es bu retoma pa múzika ma, ma ten un kontinuason longa? Ya, se pa mi, é ti fin. Kel voz la é, inda sta la. Mas só ta xinti ma voz inda sta. Voz inda sta li. Munti tempu paradu, ma es sta li. Ou Dentro não? de mi. É kel, é pa ka diziste, pô, mundu di múzika ten altus i baxu Yeah, i yeah. ten momentus ki alvês ta pô-nu afasta, ka ta kridita. Má si bu ta kridita ma bu ten kel putensial dentru bo i talentu ki bu ten, é sô é, é bo i más ningen ki ki ta faze-l bai. I bu asosia pa ken ki ta ki ta kridita na bo pa poi más bai más alén, ka si? Yeah. Ka si? Oji bu ta Sim. Sim, ma i tanbê mi N ta fala mi pesoalmenti tanbê tanbê mi N panha keda tanbê ué. N panha keda tanbê pamodi mi N ka djuda nha kabesa na pasadu tanbê. Pamodi mi N kai na tentason di bebida ki un gaju prontu i mi te propi N podia staba más lonji propi. Ma N atraza trokadu kes kuza di ma vida. Sa ta pur isu ki mi N faze kel ki mi ki mi N abri ku ma vida pa N skese pasadu pa N foka na prizenti. Bu kre fla-nu un poku di kel pasaji li ki disviou di múzika? Pasaji di ki disviou di múzika, ya. Sim, mi N ta buska oportunidadi, N ka ta konsigi. N ta buska xansi, N ka ta konsigi. Nun apoiu, mi N kai na bebida. Foi klaru, N xinti pena propi, N pensaba propi ma N ka ta, ma N ka ta labantaba mas. Foi pior momentu di bu vida? Foi pior momentu di nha vida. Gosi N sta fora, N ka ta entra nel nunka mas. N sta xinti filis. I kuzê ki ta faze-u akredita ma bu ka ta volta la nunka mas? Kuzê ki ta faze-m akredita? I mesmu nhas múzikas. Bus múzika ki ta pô-u, ki ta da-u kel forsa pa bu ka bai la mas? Ya, dentru di mi, ya. Tanbê N ta agradese Deus tanbê, ki da-m kel grandi inspirason. Pô, mi sénpri N ta sta inspiradu. Nton bu ta kridita ma bu disvia, ka? N disvia, sin. N disvia propi la na kel maré propi. Sai en alta. N staba, mesmu furidu N staba paradu propi. Propi sen presa propi fika ta pergunta pa mi, Undi kel gaju sta? Undi kel gaju sta? Gosi N ta fla-l diretamenti si el ta obi-m, zé. N sta di volta, si. Pe pode spera ma N ta txiga ja. Uau. Tudu ki ki kai pode labanta. Ya, é pusível. É pusível ou não? É pusível. Tudu ken ki kai ta labanta. Basta bu ten fé, foka. I i bu bu ta kridita ma, pur izénplu, nu sta fala di vísius ki ki disviau. Ya. I bu bu mo ku toi sosiedadi atual, bu ta kridita ma kes jovens ki ten talentu, mas ki sta ta perde nes Ta kaminhu. perde, ya, ya, ya. Kuzê ki bu ta flaba es? Bo ki es staba la, ki oji bu ta kridita ma bu sta na Ya, mi N ta fla pa es akredita na ses talentu. Ya, pa es dexa influensia pa tras, pa es larga ma vida, tudu ta bai pa frenti. Ou não? Yeah. Mas você me é que é fácil, gosta É de que é você chega fácil, num não. jovem que está lá para bem Não. recuperar. É que é fácil. Ou não. estive lá e se, Yeah. foi fácil ou você ir lá? Muito difícil. Difícil negar um copo, não? Difícil, né? Com um copo, sim. Foi nada um copo O lá. gajo já está quase mesmo dependente disso. Yeah. Foi claro, e tem um coisa que está sentindo vergonha de falar para morrer. Me estava na cinza, não? Yeah. E me gosto de dar tudo jovem um seio. Para pensar no futuro. Para larga uma vida, álcool, droga, que as coisas perigo, sim. Que é fixe, você. Te morre, pronto. No mundo tudo é possível, mano. Se você usa, acabou abuso ou não? Ou não? Yeah. Se tu Mi usa. nunca tá discrimina ninguém. Mi não tá na tudo sociedade. Mi tudo, graças a Deus, a mim um gajo humilde, você tá? Mi não tá crescendo na tudo, na tudo lar, na tudo, na meio de tudo alguém. assim. E você é um artista, você tem que preservar a boa imagem, você tem que dar bom exemplo em termos disso. Você acredita naquele, você tem fãs que, tá, que sempre te seguiu. Assim. Yeah, yeah, E yeah. te acredita na boa, e te pergunta, pô, pô, um Deus, eu morre, será que Sim, ele sim, morre? sim. Foi aquele, aquele Será? boato que acontece, né? Não, muito inflama é morre, pronto. E pouco tu já aquele lá, que tu viu, aquelas coisas que Ainda tu fica sentiu. triste. O Gana levanta, nunca tá levanta, nunca tinha aquele força. Yeah. Gosto igual, Você tem filho, não? então, Quantos filhos? quatro. Quatro filhos. Agora, como é que está? Agora, se é fixe, dois está na Portugal, um está aí já, Yeah. de por visto, aquele outro também com está na casa. E eles gostam de ser pai como cantor ou não? Sem mãe, tudo tá mexe, música. É? Sim. Eles gostam, então? Credo, minha Coreia é mais pequenote próprio, ele que tá curte. Então, por tá canta. Nenhum desses que, que entra naquela área lá? De, Um de que é música? mais grande entra na música mais hip hop. Sou hip hop. Tem uns X gravação que faz. Yeah. E foi lá que eu começa, né? Hip hop. Nem hip hop, yeah. Mas que tu avalia a música hoje, na Cabo Verde? Bo que é bem LED, veterano, que acompanha toda essa dança. Mas que tu avalia em termos de estado de música? E na gosto Cabo- quanto? Sim, mas que tu avalia. Agora, se música está mais assim, mais aceitável na sociedade. Só tô... Mas também depende de mensagem também. Um gajo está curtindo, lança sua mensagem positiva, ué. Yeah. A música gosta de ter fama. Tem fama? Tem fama mais que tempo próprio. Gosta de... Música está mais que aquele beijo. Dura na mar. Dura na mar, não dá nada, mano. O gana chega terra. Você acredita que hoje está mais fácil, então, que antes? Fazer música? Bom, a mim, para mim, fazer música, para mim, gosto está mais fácil, sim. Para mim. Yeah. Mas é que é fácil. Yeah. É que é fácil. Se fosse música, é que é fácil. Pô, fosse música, pô, escreve, pô, pô, interpreta um tema. A mim, sim que não canta. A mim, não canta, mas minhas músicas é trabalhada. A mim, não interpreta tema. Minha quem tá canta, sabe o que você tá falando. Nunca tá improvisa, não canta qual qual, para morrer batimento, você sabe. E tchau. Então, então transmite. Bem compositor. Yeah. Minha quem escreve ainda, lê, ainda pensa, o que que nada fala. E a hora que alguém ouve, a hora que alguém diz, e tá interpreta, assim, mas conta uma história. Assim. Sim. Qual que é a próxima história que você pode contar? Bom, deu muita história, bom, não. Assim que eu nunca sei o flow, é próximo é aquele. Assim, próximo, não tem nenhum vira duro também, um funaná. Não tem que tá tra- já está tudo trabalhar, mano. Será que tem Coisa quente, quente? Yeah. Para entrar já. Eu sei logo assim já. Está quente, está no forno. Tem um monte de música que eu gravo, que eu sei. Yeah. Agora tá passo a passo. Sempre gosto de fazer com vídeo. Já anda a fazer passo a passo. Na o playlist que músicas assim que não te que não te encontra? Músicas que botou que temas que não que música que não sei, que artista que está lá? Né? Na o playlist, na o seleção de músicas que botou dia a dia assim. Ou botou música que sai na rádio, ou música que sai na cara, ou música que sai tá A mim tudo música que Atual. sei, não tá, não tá ouve, mas nunca tá, nunca tá consegui canta numa música de alguém assim para para rebenda, para a mim é fã de mim mesmo, só tô Uau. a mim é fã de minha pessoa, a mim é ídolo, a mim tudo alguém tem esse ídolo assim, mas a mim é ídolo de minha cabeça. Bravo, bravo. Yeah. Deixa a mensagem para os fãs ali que está já. Yeah, mensagem que me deixa minhas fãs. Ficas muito obrigado por aquela força que você está dando ali. Pois continua a acreditando em mim com foco para morrer, me está focado. Entende? Surpresa para esse. E mais uma vez, obrigado para esse. Sim, então pessoal, nos ali com Nani Dias, mas a falar, e tem novos projetos. na, na YouTube. Nhos fika atentu, pa sima el fla, el tene alguns otus tema ki sta pa ben. Es 2023, nton, ta promete. Promete, sta karegadu. Ah, é? Yeah. Sen kes kuza di para. N ka tene ideia na para, ma alvês ten azar. Vida é un jogu, não? Kuzê ki ta da-u moral di vive? Kuzê ki ta da moral di vive modi? Kuzê ki ta... Ki ta da moral di vida é... Ki ta da moral di vive pa N sta más avontadi nhas múzikas. É. Sin, ó ki N, sima N sta xeiu, sima N sta li sin, sin, N ta sta sabi si, alegri. Si kre N ka kume nada, ma ó ki N ta fala di múzikas, ó ki N ta kanta, ó ki N sta na mundu di arti, si, na mundu, sima nu sta li, N ta xinti avontadi, sabi. Yeah. Kal ki é objetivu ki bu kre konkista? Un sonhu ki na sta pa pa alkansa? Nha objetivu? Nha objetivu é txiga kel topu ki sta la, ki N kre txiga, sima tudu rapazis sta la. N ten, N sabe ma N ta konsigi txiga la, basta ku kel moral di públiku tanbe, kes fans, pa es kridita na mi senpri, pa es ta da-m kes gostu, N ta, di kada vez ki es da-m un gostu, N ta da pasu. Sonhu di artista é piza o máximo de palco Yeah. possível. Pa N piza tudu kes palku ki rapazis dja piza li, pa N piza tanbe. Algo ku tantu susésu ku faze ku bus múzika, nu fala di matimátika i otus, inda bu ka sai di Cabo Verde para show fora? Não, inda N ka bai. Kuzê ki falta pa kel-la kontiseba? É trabadju. Bu ka atxa ma na altura nhos staba en termus di aseitason Não, sufisienti N pa tinha pa akontise? xansi di staba la go. Yeah. N tinha N tene go, ma só ki N ka tinha apoiu, eh. Yeah. N ka tinha ajuda, ningen ka ira-m, ka da-m mô, dexa-m la. Ma gosi N sta di volta. Gosi sta más maduru. Gosi N sta vraiment. Bu ta da fransês? Ná, kel-li dja skapa e ben. Dias. Yeah. Bo bo é família di Beto Dias, ó? Ná, mi é ka família di Beto Dias, pratikamenti propi. Ami N ka ten dias, não. Ami é dias nase na matimátika li. Foi kel produtor Zé Sucupira ki ki pô-m kel dias nomi artístiku. E N kurti. E gosi go, tudu algen ta txoma-m so dias. Ah, sta bon, sta bon. Algun kuza asin ku ta kria flaba, ku ta kria flaba pa mundu, aprovitandu es pesoas ki sta ta odja-nu, algun kuza asin ku ta kria dizabafaba, ki nu ka perguntau li? Ami úniku dizabafu ki N ten é dispôs ki N faze kes kel vídiu li ki N tinha gana di fazeba pamodi ami primeru vídiu ki N faze di matimátika é un oportunidadi N kurti txeu N fika ku sénsia di torna fazeba más N fika ku sénsia N ka ta konsigi ti ki gósi dja N konsigi N fika super kontenti. Então pessoal, nhos sabe, nhos suporta es artista, nhos passa na canal, nhos pesquisa Nani Dias, nhos ta encontra se trabalhos, que está ta sair aos poucos. Nhos partilha, nhos faze pessoas conhecê-l. Nhos que está na Europa ou na América, eu sonho ir para lá ou não? Yeah. Valeu, música lá, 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 lá de acho. Yeah. Ah? Ba curti bué sim. Ou não? Sim. Então ba te prepara, pô, se você trabalha, se você dedica. Não, mi sta Ba ta chega lá. preparado próprio. Mi sta preparado pa N txiga topo. Ago, passo passo. Passo a passo. Yeah. Fadiga pa quê? Pa quê? Bu kre cantar na algum música só pa nu fitxa? Alguns música. Pô, ami, ami ó, ten artista ma bo li, N ta kre só pa canta, nem N ka ta kre papia txeu não. É kel-la ago. Te ten voz sima bu ten li. Ya, nha produtor sa ta curti. Ou não, Carter? Dá-nos um, dá mais um, mais um tema lá. Ta. Tipo. Quero que bu ta xinti bem di canta. Um tema, sabe? Mano, N sta karegadu di tema, N ta fika N ka sabe kal ki N ta da. Da kel ki ben. Kel ki ben li é, é kel funaná tanbê ki ta fala di vida duru. Yeah. Pamodi mi N sta apresiadu ku tra kel múzika li pamodi vida sta duru, bu sa topa? Vida sta duru pa nos ki é más más pobri. Yeah. Vida sta kada bês más karu, kuzas sta kada bês más karu. Pur isu N krê tra kel funaná li, bu sabe? Kuzê subi? Hum? Kuzê sta karu? Tudu. Abo fladu ma pon la pa praia bai 30 escudo. Kuazi. Abo kel é moli go. Ami kel-la propi N ka ntende. Ah? Ami kel-la N ka ntende propi. Ami N ka Vida sta ntende. duru, nha manu. Pur isu ki N ten kel funaná ki ta fala vida duru. N ka pode leba vida Mi N ka pode leba vida des manera, nau. Nu ka pode ku es barera ki sta pasa. Vida sta duru, sta duru ti dimas. Si bu ka pode, é so pa tora bu po. Vida sta konplikadu mesmu, nha ui. Au tranu so padás di múzika, mo. Oi runhu, eh? Não, só que N ta ben konklui dispôs. Ou não, N só ta da só txerinhu, txerinhu, txerinhu. Supostu ta ben obidu go konpletu. Yeah. Yeah. Ya Dias, obrigadu pa pa ben partilha bu momentu li, pa fala di bu novu tema. N ten fé pesoal dja sta disponível na na tudu plataformas, kasi? Yeah. Na YouTube nhos ta atxa videoclip. Uh, nhos partilha, nhos faze es artista li ser grandi, porque é só nhos ki ta konsigi faze kela. Nton nhos faze-l, poi ten un, un ser humano ki ten humildadi, ta xinti na prezensa. Yeah. Mi é ka pessoa di má fé. Uh, e passa pa alguns momentos altos e baixos e e kre recupera aquele momento alto, então e sta li ku si temas, e ta acredita na si trabalho, na si talento. E nu ta spera ma ma inda bu ta pisa na txeu palcos. Yeah, N ten Tá. fé. Festa da Calheta é quando? 15 de agosto. 15 de agosto. 15 de agosto, 29 de setembro. Si bu ka sta na palco, N ka ta bai. N ta subi la sempre, que N subi Yeah, txeu. Eu subi txeu, não. Oi de Ma casa. nunca N subi di manera ki Sima N bu kre. ta kre ou não? Yeah. Abo se foi ma santo de casa que ta faze milagre. Será que ela ta bate também? Tipo, artista local, às vezes que ta aquele mesmo oportunidade dentro da zona que aqueles outros que ta bem, mesmo condições. Yeah, yeah, yeah. Bu ta xinti Oportunidade go sempre N dadu go, ma sima kes otu N ka dadu. Aquele condições, cara, que Yeah. yeah. seja como N ta dadu artista. so biata si. Yeah. Ma mi N ta kre pa N subi palku pa N faze nha trabadju sima rapazis ki ta ben la di riba ta ben faze. N ta kre subi pa N faze tanbe. Sima Oh, es. não. Yeah. Txiga la. N ten fe. Oh, não. N ten fe. Un dia bu ta volta, mi N ten speransa. Un dia nu ta vive djuntu. Uau. Mano. Mano. Obrigado. Yeah, fixe. Obrigado, bo também. Foi um prazer mesmo. Mim mesmo também. Uh, não também tenho mais momento que o bo. Hoje foi só para arma foca no último trabalho, para um coche de trajetória. Não, hoje é uma, uma começa desde menino. Yeah. E que ela te motiva qualquer pais pareça se fixe também brinca Ou não? com música, brinca com lata. A mim também vou fazer. Vou fazer. Yeah. É, Vou fazer com lata assim, Sim, bateria. prato choque com tampa de lata Yeah. banha. Tá fazer viola. Sim, sim, viola. Foi lá que não começa também. Yeah, ela. Ou não? Yeah. É aquele, é aquele. Pessoal, a gente sabe, então, de nossa parte, hoje não fica por ali. Obrigado a nós que acompanha. Uh, nós fica, nós deixa like, nós deixa gosto, nós partilha, nós vai na Nani Dias, nós faz o mesmo, ok? Nós junto. Yeah. One love. One love.